Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 186. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iza sala'aka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'wadat dadi iza da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang aku, maka sesungguhnya aku adalah dekat. Aku mengabulkan permohonan orang yang berdoa kepadaku, maka hendaklah mereka itu memenuhi segala perintahku, dan hendaklah mereka beriman kepadaku agar mereka selalu berada dalam kebenaran. Doa adalah keajaiban. Kenapa ajaib? Kerana Allah yang memberi keajaiban-keajaiban dalam hidup kita melalui doa-doa kita. Orang-orang soleh pernah berkata, kalau kita tak ada wang, tak apa. Yang penting kita masih ada doa. Kerana dengan doa, kita boleh ada wang. Kalau kita kehilangan seseorang, tak apa. Yang penting kita tidak kehilangan doa. Kalau kita tidak berdaya, tak apa. Yang penting kita masih boleh berdoa. Selama mana kita masih boleh berdoa, la tahzan, jangan sedih. Hidup kita tak akan susah selagi kita boleh berdoa. Ini nasihat para ulama kepada kita. Kenapa kita tak perlu sedih? Kerana Allah sendiri yang berjanji akan ijabah doa hamba-hambanya. Allah tak pernah ingkar janji, pasti Allah akan tunaikan. Istimewanya berdoa, meminta kepada Allah itu lebih mudah daripada kita meminta kepada makhluk. Kalau ke manusia, kita harus datang kepada dia, kita harus telefon dia, kita harus berbaik dulu dengan dia, kita harus datang jauh-jauh kepada dia untuk meminta sesuatu. Tapi kalau Allah, kita boleh berdoa di mana pun kita berada dan Allah Maha mendengar doa-doa kita. Kita tak perlu datang jauh-jauh kerana Allah sentiasa ada dengan kita di mana pun kita berada. Allah tak pernah menolak dan menutup pintu rahmatnya kepada hamba yang meminta kepadanya. Kalau kita guna analogi media sosial, misalnya kita hantar WhatsApp dekat seseorang untuk minta tolong. Boleh jadi ketika kita hantar jadi one tick. Mungkin dia tak ada data, dia tak ada internet, handphone dia rosak, handphone dia mati dan sebagainya. Ataupun kita hantar WhatsApp jadi double tick tapi masih warna kelabu, tak dibaca oleh dia. Mungkin dia tengah memandu, mungkin dia tengah ada kerja, mungkin dia tengah masak, ataupun kita hantar WhatsApp jadi double tick dan blue tick tapi dia tak reply. Mungkin dia tengah bad mood, mungkin dia tengah makan, ataupun mungkin tak sengaja dia terbuka WhatsApp kita. Dengan manusia, ada banyak alasan dan ada delay. Tapi kalau kita hantar WhatsApp kepada Allah, Allah terus reply dan Allah langsung typing. Ya Allah, Allah terus, ya ibadi, ada apa wahai hambaku? Ini kalau analogi media sosial. Allah tak pernah delay, Allah tak ada alasan, Allah dengar doa kita dan Allah jawab doa-doa kita. Walaupun sekian ribu makhluk yang berdoa kepada Allah, Allah tak pernah lelah, Allah tak pernah penat dan Allah tak pernah terlepas untuk mendengar doa-doa kita. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sya'an. Setiap hari Allah dalam kesibukan mengabulkan permintaan hamba-hambanya. Kalau manusia, mungkin dia baik pada kita, mungkin dia sayang dengan kita, tapi dia terbatas. Ada perkara yang dia tak mampu nak tolong kita kerana dia manusia, sangat terbatas. Tapi kalau Allah, Maha mampu, Maha baik dan tak terbatas kalau nak kabulkan doa-doa kita. Jadi kat sini, Syafi nak share beberapa tutorial ketika kita berdoa. Walaupun sebenarnya kita boleh je nak berdoa, Ya Allah, Allah akan dengar. Tapi kalau kita ikut cara orang-orang soleh ketika mereka berdoa, itu insya-Allah akan benar-benar berasa di hati kita. Yang pertama, kata orang soleh, ketika awal berdoa, kita memuji Allah. Misalnya, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin. Puji Allah kan? Tapi lebih baik kalau kita lebih-lebih puji Allah, kerana Allah layak untuk dipuji. Kalau manusia, kita nak sesuatu, kita puji kan? Cantiknya awak hari ni. Handsome lah awak hari ni. Awak hari ni nampak manis lah. Kita puji manusia kan? Begitu juga dengan Allah. Kita puji Ya Wadud, Ya Razak, Ya Jabbar, Ya Rahman, Ya Rahim. Kalau kita tak tahu bahasa Arab, bahasa Melayu pun boleh. Yang Maha Pengampun, Yang Maha Memaafkan, Yang Maha Memahami.
yang maha penyayang, yang maha mencintai, yang maha mampu, yang maha baik, yang maha cantik, yang maha comel, yang maha mengabulkan. Kita puji Allah sebanyak-banyaknya. Puji Allah dulu. Yang kedua, selepas kita memuji Allah, kita akui kelemahan diri kita. Ya Allah, saya insan yang lemah, saya insan yang tidak berdaya, saya manusia yang tidak punya apa-apa, saya tak tahu nak lari ke mana. Tapi dengan siapa saya nak meminta kalau bukan kepadamu ya Allah? Selepas kita akui kelemahan dan kesalahan diri kita, yang ketiga adalah selawat ke atas Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ketika kita berselawat kepada kekasih Allah, Allah akan sayang kita. Pertama, puji Allah. Yang kedua, akui kelemahan diri. Dan yang ketiga, berselawat ke atas Nabi. Dan doalah sebanyak-banyaknya. Pasti Allah akan ijabah. Tapi kalau kita nak Allah ijabah doa kita dengan cepat, syaratnya sangat mudah. Syaratnya adalah ikuti perintah Allah. Jadi dalam bulan Ramadan adalah latihan kepada kita untuk kita ikut perintah Allah. Ketika Allah suruh kita sahur, kita sahur. Ketika masuk waktu subuh, Allah kata jangan makan, kita pun tak makan. Ketika masuk waktu berbuka, Allah suruh kita makan dan kita pun makan. Walaupun kita rasa kita mampu nak tahan puasa dah masuk waktu buka, tapi kita tetap berbuka atas kerana kita ikut perintah Allah. Allah kata jaga pandangan, kita pun jaga pandangan. Allah kata jaga lisan, kita pun jaga lisan. Bahasa ringkasnya, sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taat. Semoga kita jadi orang yang sentiasa berdoa kepada Allah. Kita menjadi orang yang bergantung kepada Allah. Kerana Allah tak pernah ingkar janji dan Allah akan mengabulkan doa-doa permintaan hamba-hambanya. Barakallahu fikum. Change yourself, change your future. Yuk, perbaiki diri.